Oke guys, di sini kita lagi mancing untuk mendapatkan ikan yang sangat banyak. Mungkin kita lagi mengumpul ikan ini. Oke. Dan ikannya ada di ember. Ujung. Kita makan ini atas jana itu. Ujung ada lagi. Ya malu-malu. Oke guys, kita mancing karena mau dapat tikus tanah dan ular. Jadi dalam sini ada buaya darat yang kita akan mau dapat. Ya untuk napi buldes yang ada di dalam sini kayak ada monyet, burung kakak tua, gereja. Yo apa deh? Saya dapat selamat ya. Ikan. Dikasih ikan sama Chris. Yang di sana Janu. Yang di sana siapa? Namanya? Saya Janu lagi mancing bersama teman-teman. Mereka datang dari jauh-jauh untuk mancing bersama kita, tapi belum dapat hasil pun gara-gara ikan tidak makan. Umpan juga baru kami cari dan hampir mau dapat, tapi ikannya ya biasa lah. Mari video kita goyang boleh. Oke, jadi di sini kita akan mendapatkan ikan yang paling besar. Lihat, ini dia lagi masih gigi. Yang ikan yang paling besar. Ya, ini tuh. Lagi Goyang dapat lagi. Dikasih tekan. Jangan lupa subscribe channelnya Edi Domber Channel dan like channelnya Edi Domber Channel.